Арҭ амшқәа рзы Амшын Еиқәафымцамч иатәу абригадақәа зегьы Урыстәылатәи рколлегацәа рыцырхырааны, ҩнапыкла аҩнқәа рҿы афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Иалагеит Аҟәа ақалақь аҟынтәи. Сроки, которые установлены договором, они, естественно, должны быть выдержаны. Всё должно быть установлено и сделано в срок, потому что это обязательства двух сторон. Со своей стороны мы, разумеется, обязуемся выполнять взятые на себя обязательства, вот, в том числе по оплате за проводимую работу. Очень много сопутствующих компонентов, которые должны привести и к росту собираемости, и к снижению потребления и, соответственно, уменьшению энергодефицита. Афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара иазку аус аҽашоит ҩ-хәҭакны. Актәи аетап аҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра. Уи ахәҭа иалагӡаны аԥхьаӡагақәа рзықәдыргылараны иҟоуп аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауаа. Иқәдыргылараны иҟоуп 23 000 аԥхьаӡагақәа. Аҩбатәи аетап рызкхоит хаҭалатәи аҩнқәа рҿы инхо абонентцәа. Уаҟа иазгәаҭоуп 37 000 ԥхьаӡагақәа реиҿкаара. Урҭ асчиотчикқәа рықәыргылара адагьы, иаҳҳәозар, ауаҭах ҩнқәа рҿы имҩаԥысуеит аремонт усурақәа, ирҿыцхоит аҩныҵҟатәи ауаҭахқәа иазку зегьы акоммуникациа, акабельқәа, ашьытқәа, аводно-распределительные устройствақәа ҳәа захьӡу, убри зегьы иалнаршоит аҩныҵҟатәи аинфраструктура, аҩныҵҟатәи аусқәа зегьы реиҿкаара, ҳажәлар рҟынӡа иҵегьы зхаҭабзиара ҳараку афымцамч анагара. Ԥхьаҟа ишыжәбахьеиԥш, ҳабла ҿыц аҟны иалагеит Урыстәылантәи иааиз аенергетикцәа, ҳара ҳаԥсуа аенергетикцәа рыдгыланы иаҿуп аусурақәа. Урҭ аусурақәа иахьа излацо ала, ҳалагеит Аҟәа ақалақь аҿы, нас егьырҭ араионқәа, егьырҭ ақалақьқәа рҿы рынагӡара иацҵахоит. Иааго афымцатә маругақәа шьҭоуп Амшын Еиқәафымцамч аҵәахырҭаҿы, аҩнқәа рҿы зықәыргылара иаҿу аԥхьаӡагақәа. Уаанӡагьы имҩаԥыргалон, аха уажәы иаҳа инарҭбааны ауп аусурақәа шымҩаԥысуа. Иахьа уажәраанӡа хышықәса ирылагӡаны иқәыргылоуп 32 000 маругақәа. Убри зегьы ҳара ҳаҿуп, ҳаҩныҵҟатәи адефицит шықәса лацәалатәи иҳамоу, убри армаҷра, иаҳхамоу, ииашамкәа атехникатә ма ииашаӡамкәа иҟоу афымцамч армаҷра, убри зегьы иалнаршоит убарҭ азҵаарақәа рыӡбара. Иазгәаҭатәуп ԥхьаҟагьы ҳаԥсуа енергетикцәа уҩыза аусурақәа ишаҿыз, аха сынтәа иазгәаҭаны иҟоу аусурақәа дара рмасштабла даара иҳаракуп. Иаҳа уҩыза агәаанагара ҳамоуп, ҳгәы иҭоу аусқәа зегьы иманшәаланы анагӡара. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аусқәа зегьы рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.